Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV. Ti mali tirana shɛm bi it di nyɛla entertainment ni di yɛlgɔra zaa diɛma ni yiɣijɛm binshɛɣu kam a ni yɛn yuli eh, ka di ti a suhupiɛlli eh, ka yihi a tɛha kpɛŋɔ ka ti mali tirana on KFTV zuɣu. Ka n yɛli ti bee n niŋ gbaliŋ ka teegi a yi a nyɛla new to this channel Dagbanli di nyɛla a nyabu m-bɔŋɔ ka a nyari ti. Teei ka a subscribe ka dihi bell ka share anytime a sɔŋ contents kanna a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Zuŋɔ ti yɛn niŋla binshɛɣu din na bi niŋ bee dee dunia ni pili history ka ti yɛn zaŋ ti a na yaa. N tiɛha a nyɛ ŋun mali social media accounts eh, ka yɛri Dagbanli bee hali a ku yɛri Dagbanli di bi niŋ a eh, saanli zuŋɔ dabaayi the legendary bee the legend eh, bɛ yɛn tiri booni o veteran actor ŋuna beni eh, lɔya gbaɣinli nyɛla ŋun bahi baŋga n tiɛha ka Fansi Garam Makasio, Wizchild mini farilaanima zaa ka ka dabiɛm na gbahi ba domi o ni na kana ti blocki traffic shɛli maa ehe bɛ zaaya ni bɛ che ka bɛ gari ka n yaba maa yɛli ni o ku che to ti bi mi o ni daa be shɛli eh, lala n nyɛli ka ti mini o pɔha yɛn yooi tabi ti duu ŋɔ ni ti mini eh, lɔya gbaɣinli be duu ŋɔ ni eh, ni ti zamzam generally about o industry puuni yɛltɔɣa ti ni shihi acting ka lahi kana ti shihi ŋun na nyɛ artist of the year the current bumbundaani hitmaker chairman Amaraba. N goya. Chairman eh, n tiha eh, di ku saɣaya ni ti bi di fiila shɛli ka yɛli ye mic maa n zaya maa di nyɛla din nyin ku yɛlimi a ti yɛli naai ka a yɛlima ka n kahi dala eh, domi n ba bala n dii ku tooi bɔhiri o bɔhisi bala yi zuɣu ka yɛn n suhi o ka bɔhiri o bɔhi shɛŋa. Alright chairman eh, ti ku yɛn niŋli jia as niriba ku mi a loya gbaɣinli eh, ti ni booni a shɛm bala. So yi bɔhi a ni ŋun yɛn nyɛ a, a yi ku yɛn zaŋ a maŋ wuhi so, wula ka a yɛn describe ŋun ʒiya ŋɔ? N yɛn zaŋ n maŋ ni n wuhi n tɛhiya ka sɔɣisinli bee ka sani nyɛ ma bɔba ni yaɣa zaaha. To amaa di niŋya ka pam beni ka bi mi n yu maŋli. N teeya ni ti daa ti chaŋ bimbila Director Tairo ka o zaŋ liɣiri zaŋ sɔŋ ni ŋun ku boli n yu maŋli ŋun kpuɣi ma. Ka bɛ Ka daa kani maa ni. A daa naan ku baŋ. Pa naan baŋ a dɔɣi nira. To yuli maa ŋun maŋ maŋ ku nyɛla Mohammed Sani Yakubu. Mohammed Sani Yakubu. Yes. Okay. So ni nyɛ Yakubu. Eh? Ni nyɛ Yakubu ŋɔ. Eh. Yakubu ŋɔ n-nyɛ A ba yuli. ba yuli. Okay, so Amaa ni ni bɔri ni bɔri ni di sound nyaɣisi maa. Eh, so ka n zaŋ li chaŋ Mohammed Sani Sani Yakubu. Okay, okay. Eh. All right, all right. Wow. Ni bala. So, Mohammed Sani Yakubu n-nyɛ a yuli. So, describing lɔya gbaɣinli, what do you do and ti nya scene maa ni, how did it all start? Scene maa puuni acting yila maa bee? No, acting ŋɔ ka na bɔri ni ti ka, ti ni paai yila ŋɔ, n ku bɔri ni a describe a maŋ ti niriba bɛ ni mi a shɛm viɛnyɛla. Scene maa puuni n tɛhiya N dam ʒii maa pam. A ni piɛli li saha shɛli ni yuun shɛli zaŋ kana zuŋɔ kana be di ni. N pilli yuuni 1989 to 90. Amaa before ka n yɛn kpɛna di puuni n daa lihirila sinii Victory mini Rivoli ka n suhu be acting puuni pam ba ka daa ka ti kpe so din daa ka ti kpe ŋɔ maa Lahiʒib bini n-daa nyɛ li zaŋ ti ma, ka a kul lihiri dikpini ka ninsalinim be di puuni n-yiini yila ka tabiri taba. Ba di bɛ ti kpihi li ka a nya ka dikpin piɛlli ti gbala lihira. So di daa nyɛla lahiʒib bini zaŋ ti ma, ka m bi tɛhiri gba kaman ti kpɛna so ni ti tooi akti. So ni ti wum Dagbanli filim damli. Ka yi ni kaari chaŋ yiɣisi bo niriba ŋɔ shee. Ka n yiɣisi n-guui chaŋ nti miti n yi kpɛrila n daa be Sabonjira m-be Karim Naawuni zo ŋɔ nambɔɣu Yoruba naa yiŋa. Ka n yɛl o, M be Karim, a ti ŋɔ maa n suhu bela din ni. Ŋɔ wato di ŋuna ti cham ka n ti zaŋ a n-wuhi n yi kpɛrila na. Ka o baɣili ma moto ka ti chaŋ hali ni Afa Sheeru sani chaŋ ni. Laafiri n-nyɛ o na ku be o nyɛvili puuni. Ka o gba daa actira. O gba daa actira. Wama ni mali n shili yuŋ ŋɔ ni ka n kana ka ti chaŋ bɛ meeting ground ka m mali shili yuŋ maa ka ti chaŋ o ti zaŋ ma wuhi ban ʒiya maa but a yi kana ti lihi film shɛli ni daa wumdi damli ka guuna n ti kpɛ dinni maa daa nyɛla Nabaala. Wow. Nabaala maa ti wumdi ti wumdi yɛla hali man na man na ʒi n yɛli gba bɛ ti wumdi yɛla. To. Tinim mini bi neeli. Nabaala maa ni ni tooi teei bin bin daa be di puuni n ba gomda. Gomda naam n tooi ku wumdi li. Zagbɛli doo. To ŋuna n ʒi o to Zagbɛli doo. Sandanima n ba sandanima ni Fulani bin niŋ ka n daa miiti tooni. Di saha bi pun ŋmaai lala filim maa ŋɔ naai. Okay, alright. So din chɛ ka a daa ka laa dini maa. Eh, din chɛ ka n daa ka di Then puuni. ŋɔ eh, Dagbani film bi start luɣa gba. Oh, no, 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 no. Eh, because ban gba niŋ maa bi dini maa daa na kuli nyɛla Eh, daa daa saɣaya maa. Alright, eh, dali shɛli zuɣu ti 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 n suhu ka boli a kpe nyɛla ti yɛn yɛli a movie career yɛltɔɣa bɛ a ni neei ti because ti yɛn bɔhi din bɔhisi ni ti ni bɔri ni a neei shɛŋa ti ti di galisiya. N di ku bɔri ni ti na che movie career maa aspect maa ka yiɣi na ti lu bakɔi din ku gari ŋɔ zaŋ kana ti nya ka yili shɛli yina on social media bumbundaani ka ti nya ka a be din ni n-nyɛ di lead singer. And I don't know, is it that film ni ka yi niŋli ka lala yila maa beni bee yila n-kuya because ti ni wum lala luŋ m-be din ni. Eh, ka film ni. Di daa niŋla daliri ka G-Face ka o boli ma acting maa interview ka n chaŋ n ti naagi interview maa ka leei o G-Face ni yili yila ka o la ka na waya maa ku tooi ge ni ŋɔ dɔɣitɛ maa mi lahi yila man pihi pihi n-nyɛ li ma yuli ya yila ka fɔm la yes so fast ka di doli beat maa ye a kuli nya ka birigu gba ku kana instruments maa ma ti ma biri shɛba ka bi wumda ka ku tooi yɛli maa o ku gbaagi a a a mm a a mm a mm beat n dee dolli yila n bala ma hali laa yila nim biɛni gba to laa yila nim biɛni Gushiɛɣu guy maa okay ba laa yila ka o ŋmɛ I don't ku tooi explain thank you baya so yɛn ni yina ka o la ka waya dɔɣitɛ to a nyɛ zaɣ kurili zuɣu n ni ʒiri ka ka ti lalla ka ŋmaligi di ŋuna n suhu maa daa na dii bi kpɛ dinni n ti kpaagi n mindi Mr. Razak Ahmed Adam ti chaŋla zabi zuɣu polo tiŋkpansi maa nti diɛm diɛma ka kunna ka yɔri alahiʒi ka o saɣi mɛ tin kuni ŋɔ ni yili yila ŋun yɛli ma yaa we try ma o yan tooi wow ŋun bi ŋun bi ŋun bi niŋ a o bi doubt o bi discourage a wow to ma mi malila binshɛɣu ma yɛn niŋ binshɛɣu ka so ku yɛli ma a ku tooi niŋ bini yaaka zaa to viɛnyɛɣili yɛn gbaai ma mi n bi lahi kpaŋsi n kɔba ni ŋɔ a wan tooi n beni Naawuni zaŋ tooi n na bi try ma ti kuna. Ka n kpuɣi yili shɛli na ka yɛn no ŋɔ din bɔŋɔ maa di ku chaŋ di bɔri shɛm ka chɛ ka kpuɣi din bɔŋɔ maa n sabi so ni sabili dee shɛli n daa sabili maa hali ka biɛɣu ti ni n daa bi gbihi because n daa lihirila ni yɛn yilli shɛm ni din ti yɛn be shɛm din chaŋ bee di ku chaŋ. Ka biɛɣu neegi bin programiri dee beat maa ka n chaŋ ti nyɛ so n yɛl o ni dee ni bɔri shɛm wai ma ni n yili n yila maa ka o nya ka n yili ka o zaŋ o foon n rikɔɔdi li o rikɔɔdi li ka n bɔh o ka bɔ n-daa ka yɛn kana ka o zali ma 3 days time 3 days time maa asiba ka n call o ka o ni yuŋ yuŋ ka m mali shili n zaŋ n paɣa pa m maŋ zuɣu ka ti chaŋ Di ko bim maa. Di bim maa ni paagi m bi nya o. A di saha ŋun saɣiri ŋɔ di saha paɣa n saɣiri yila. Eh, no, no, no. Ok, ka che n wumdi ŋɔ yɛn wumdila paɣa. Eh, No. m bi nya o ka n call o ka di bi chana. O na bi belivira. O belivira. Ka ti zani zani o studio maa sambani ni ka n ŋmaligi. N neei biɛɣu ka n kana ka o beni ka a ka wula ka ni o bro ku ti ma saha biɛla o yuŋ ŋɔ. Yuŋ maa ka n ti lahi koondiri ka o bi kpuɣira mɛ no. Ka n naan ka o la n zo maa Agush. N nyɛli n bɔrila ŋun yɛn tooi ŋmɛ n yila ŋɔ maa ka di niŋ nyaɣisim ti ma. Ŋɔ maa ni n chaŋ ti nyɛ di white money. O ku ʒiya ka n ba moto n kana ti kpahi ka kpɛna n ti puhi o ka o saɣi ko a ka ni o lahi ʒe pam bɔɣu n bɔri o dee o ba eh o ba expect li bɛ o ni kana maa yɛn ŋmɛla yila ka o na kuli niŋ buɣima zaaha ka o wei wei dɔɣi kpɛma a ni tooi ma o ni tooi ai bro mɛ Naawuni zuɣu ni tooi ok ni di ŋɔ ni yili yila maa bɛla ka o nya basa basa ka n pilli ŋɔ wɛ n pɔna wɛ bro wɛ a yi baŋli din chaŋ wɛ tam line maa ka n zɔri dabiɛm bɛ yoori zɔri dabiɛm ka ni to ni kulima ni ku o bo di sound maa o prepare sound maa ka n kuli n neei biɛɣu maa n neei biɛɣu ka o kooli ma no astafurila eh ka o kooli ma nambani maa niŋ rindi man bi waste time ka yiɣisi kpuɣi moto n daa bahi ka o ŋmɛli ka n fiili ka n na ku ʒiya ka o yɛli ni okay ni n yili dolli ni ka o nya nya ka yilli ni ku yili yila maa dolli ka o la ka fiili ka wai nabi dɔɣi kpɛma din chaŋ wai nabi din chaŋ wai tam maa ka n di mini la a ku tooi wai ban Naawuni zuɣu din chaŋ ka bɔ wai a pun yili la yila mɛ no mɛ Naawuni zuɣu mɛ this is my first time my first time na bɔ O ba ni ka bɔ ni yɛn kulimi ka ti labina ma ni ku kana ŋɔ maa a ku niŋ ready ma a ku niŋ ready ma yɛn kpɛmi ni di ŋɔ ni kpɛma ka ya yili n bili maa yili n bili maa ti kirikirikiri ka ti gbaai fiɛbili luhi Basa basa. Basa basa. Ah, chairman eh to ma to bɔi chairman ka o baŋ eh lɔya gbaɣali ti mini o n bala maa basa basa a yɛltɔɣa ka ti yɛri maa eh hali ti chaŋ bɛla ti ni dropiri video kpɛ ŋɔ ka a nya chairman bɔ eh bɔya gbuba yuun bɔbigu ka ti yiindi yila zuŋɔ because eh like for years since 89 ka a pii eh movies n ti ku zaŋ some few time na a zaŋ n labi yila ni and secondly a yuli a age mini a ni pili yila saha shɛli maa di ŋmanila a yɛn yɔhim ti mi. Eh, a nyɛ ya eh. a yɛri yuun shɛŋa maa n ni daa moola acting zuɣu because a yi kana ti lihi eh, Acting roles maa zaaha n dolli mi n ku dolli mi ni vim A ku yɛma ni filim ya ka zaa tayiɣi n-yɛn nya a, so ma lahi ka binshɛɣu tayiɣi ni doli so shɛŋa zuri zaa din ka yɛn bo. So o yi niŋ li fine a yɛn ni a N ka ti yo duu ka bo bin chooki. A yɛn ni zuba tayiɣi n-shiri bala bee pirigili bɛ to di dagɔrili nɛma. Yes. A like ka tuma. Ka n tuma. A bɔri ni shɛm. N bɔri ni n ku niŋ li acting maa shee n ku niŋ di zaɣ maŋli. Yes. Hali afa so daa yɛli mi di ni ni ti kpi ni naa ni zaŋ ma niŋ buɣim ni ni niriba ni niriba paɣaba ka n di n shihiri maa. To ka lari daa kuma domin din chɛ ka lari kuma maa bi yi shɛli nyɛla a ka buɣim ni yɛn zaŋ ba kpɛ a bee ka alizanda ka nyɛ maŋmaŋa yaɣa ʒɛya a bi mi a ni ʒɛ shɛli hankali maa mi nyɛla lihi sinii maa n ti ɛndi n yi bɛ lala biɛhigu maa faanla din ɛndiri ma shɛm n bɔŋɔ kamani sakachibi lihi ni niŋ yɛltɔɣa yo shɛŋa ka ti bahindi ma shɛm nyɛ ŋun di yɛn kpɛ di puuni ka a pahi a maŋ suɣulo So so yila ŋɔ ŋuna yila ŋuna n ni yɛra pun be di puuni for long time but n daa bi try mi n daa bi try mi and then a ni yɛri n age ŋɔ maa ninkura ku beni ka yiindi yila. A ni yɛli shɛm amaa mi bi yilimi hali na ti paai lala age maa but a ni pun n chɛ ti bahi hali ka ti tɛhiya hali ti ni shɛba tɛhila hali acting maa a yɛn retire mi. No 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 no. Ka ti lahi labi n niŋ a 100 years no point chɛ labina ŋɔ a dabiɛm gbahi young guys maa pam. Eh di nyɛla yaa acting di bi bɔri bia doo bia ni tooi be acting puuni amaa acting bi yina bihi zuɣu. Eh, zaɣ kura maa nyɛla o ni yɛn zaŋ hankali shɛli n-zaŋ ti bia ku tooi zaŋ lala hankali ni o ti. Hal bia yina ti yɛri gba di yɛn ŋmanila kaman diɛma diɛma n-dee n-nyɛ li. Amaa zaɣ kurili maa ŋun yi zaŋ hankali maa tira, niriba yɛn kpuɣi li la nimmɔhi. Eh, so o yila o ŋuna. Eh, so a ni be shɛli ŋɔ maa, basa basa maa, is it that um, maa mi a so n-ku kpe ni a ŋmɛm yila ka a ŋmɛ yili yini maa mi di tooi beni kaman hali n gba mali yili bee zaɣ yinga n-nyɛ like n ku yɛn n yili la ŋɔ kaman Samakusi gba daa ŋmɛ yili yini ka di nyɛ ŋɔ ka Ivu gba ŋmɛ ka di nyɛ ŋɔ ka o gba che is it that a gba ku ŋmɛmi for fun ni di ku wuhiya shɛhira ni tooi yeei yila bee a bɔri ni a yi ti ni pumpɔŋɔ ti yɛn kali ya ŋɔ baŋsi ti yɛn kali a Eh, a nya n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa ka ya ŋɔ baŋsi zuɣu ka n dee n ŋmɛ yila maa man fans la zuɣu fans maa ti tooi chani tiŋkpansi n ti diɛmdi diɛma ti yi chaŋ tiŋkpaŋ maa n ti niŋ acting maa n hankali maa tirima kaman fans maa bin bɔri bin bɔri yila maa hali ka tiŋkpansi maa konko luɣ shɛli polo Dagbanli ni kani luɣ shɛli polo ti Dagbanli ŋɔ maa ka Dagbamba bin beni Dagbamba bin beni bɛ gba fiilirila proud of ti acting maa and proud of yili shɛŋa din kanna bi polo maa bi fiilirimi so bɛ niŋ zuɣu ka ti niŋdi ŋɔ maa n fans maa galisiya pam a kana ti lihi man fans 100 years no poncha fans thank you I travel mi gba I mean lɔya gba ni yiri you know we have nations pam ka mali solo soldiers we have ŋɔ ti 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 nya nya lɔya gba gba ni yina maa bumbo nation n yɛn nyɛ o bee ee yu shɛli ti ni yaa sɔɣiri booni o 100 years no poncha fans ŋɔ maa dini yɛn nyɛ o so ti yɛn niŋ shɛm n suhila lɔya gbaɣinli minti ayi niriba doli ti yuui ka yuundi ti ni diri fiila shɛli bɛ bi pam naan bɔri ni bɛ nya ti ni ʒiya yɛri yili shɛli yɛltɔɣa maa so ti yɛn chaŋmi ti ŋmɛli ti ban be sambani ni ka labina ti zaŋ ti program maa tuhi. White Money, the beat master. Basa basa, basa basa, basa basa, haram. Kurigima. So paɣa m-bala ka niŋdi o basa basa, so bia m-bala ka niŋdi o niŋdi bumbundaani bumbundaani Naawuni maŋ bumbundaani bumbundaani yaa shiri maŋ bumbundaani bumbundaani ti chɛriya bumbundaani bumbundaani Naawuni maŋ bumbundaani bumbundaani yaa shiri maŋ bumbundaani bumbundaani ti chɛriya bumbundaani a yi boromi wumo yiŋa ka o niriba baŋa ka a niriba baŋɔ ka a pu o yiŋa n yo sadachi ka i niŋ amiliya ka a naa niŋ bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani bumbundaani yaa shiri mɔŋ bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani bumbundaani yaa shiri mɔŋ bumbundaani bumbundaani ti chɛriya bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani bumbundaani yaa shiri mɔŋ bumbundaani bumbundaani ti chɛriya bumbundaani. Afa m-bala ka o niŋda pasapasa Jiŋpuhira ka o niŋda pasapasa Inolora ka o niŋda pasapasa Haʒi chanda ka o niŋda pasapasa Ŋun paasita ka o niŋda pasapasa Buɣulana ka o niŋda pasapasa Osofo ka o niŋda bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani No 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 sara pati piripa a paɣa bi diri gaba a maŋmaŋ dabiri baaya bumbundaani maa a gba baŋ li kaman yɛn yɛli man looi gɔɣinli ehe a gba ku baŋ li din nyɛ shɛm m-bala. Basa basa eh a nya gba ni pa dahindi a zuɣu biɛla biɛla eh laa n nyɛli man wari waa pam ho but like mostly i ʒiya ka n tooi wara ka chɛ n naan yiɣisi niŋ biɛla Kenya gbarigu waa ka a wari eh chama laa waa maa man daa ti yɛ yɛ din ku niŋ niŋ maa a ni ti nyɛ wa shɛli pahi di zuɣu laa zaɣim maa mi n na ku nyɛ bee wahi na biɛni wahi biɛni a mi na bi releasiri shɛli laa lundaani ka waya nim ŋɔ maa yes alright ti yɛn labila gbaɣani san ti bahi zaŋ ti interview maa tuuli n di bɔhi bɔhigu ka a na bi labisili ka ti chaŋ break maa about basa basa ŋɔ maa ti pam kpuɣimi ni like a ku ŋmɛmi kamani yɛli maa a ti chaŋ diɛma ni ka bi bɔri yila ka a yɛli bee a na mali niya ni a ŋmɛ yili shɛŋa tooni Yila nim maa within 2 weeks bee one week going maa n pun sabi yila paai dibanahi. Chɔ ai bɛ a jɛmli. Oh I mean yila bi tooi. Naam wai di ti chɛ ka a mini ma ka a so nim mali taba bee ni yila. No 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 ka a lihi ma gba bɛ acting puuni a lihi yila maa di mini acting. Wula n-nyɛ li? Yaŋ di bi to. Ka chɛ n kpahila binshɛɣu n daa ti yɛli binshɛɣu ka director Anas yɛli ni m bi yɛ yɛma n daa yɛlimi yɛ yɛ yila yɛ di tooi niŋda yɛ ti actors tooi yiindi yila just a formula maa yɛ bɛ yɛ di to pam yɛ hali mi nyɛ bi so music clip ka di ʒiya bia bɔri ni bi niŋ drama biɛla ka naan start ya bɛ ni niŋdi shɛm maa a ku yuli a yɛn nyami ka di di look odd kamani I mean SBO mali o yili shɛli di drama daa malila problem ni Fansgara mini di Don siɣili n leei fɛli gba acting daa mali problem try ŋmɛri nangbani kpeeni pa bɛ saha shɛli ti ni zaŋ na to chaŋ a na yɛra a yi ni because yila ŋuna a konko n kuli yɛn ʒini n yila bini ka ba ka a maŋa a mi a ni sani a konko. Ba film din ŋuna woi woi a ku tooi di ku tooi ninvuɣu yino ku tooi act film ka niriba bɔri li a na niŋ binshɛɣu ka a yɔhim li a maŋa story maa sabbu din tu ni di be shɛm ka hankali be di puuni ni din yɛn niŋ ka niriba bɔri li So tooi yiindi yila eh mm. so tooi ku yiindi yila maybe ka hankali ka di puuni ka di zooi chɛ ka ka yila maa nyaɣasa ba hankali ka di puuni niriba bi yɛn bɔri li because niriba bɔri hankali maa gari a yiindi so lala n ku nyɛ ti ti acting chess. So pumpɔŋɔ din ʒiya ŋɔ di yi zaya ni a piimi zaɣ yinga di yi zaya ni a piimi zaɣ yinga n je ni a yi ni bɛ boli ma yiini ka boli a actor ti ni ʒiya ŋɔ yaɣa ti yɛn zaŋ a pahi ti yɛn boli a mi musician bee ti yɛn boli a la actor? Actor n na nyɛ ma n na nyɛ ma actor n pun nyɛ ma understand ya ka n na lee yaagi n napɔŋ ni n kpe yila maa puuni a mi yili yiindiba maa ban saɣi deei ma bee bɛ ku saɣi deei ma. Ai ma gba m-be m-bɔri ni a ka a ti fa bɛ fans. Fans ŋɔ n-nyɛ ti ni tiɛha ti ni deegi a. Eh, o na ka so na mali ma, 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 a na mali eh, a one supporter. Di zuɣu force n-nyɛ li, ti be m-balim ba ka kpe. Ti yɛn varisiya mi eh, irin Fancy Gadam, Macasio, eh, Wizzy, eh, Farlan ni eh, SBO na ti kanna o. Eh, hali di di niŋ shɛli gba man na yɛn ka ti nya nya management eh, kaman di manager a di saha show nim yɛltɔɣa bee well of stone eh, show nim na n chargeri ka ti chani shows. So chaŋ a yɛli ni ti ni ʒiya ŋɔ a na nyɛla actor. Mm. So in future so okay ti kpɛya ni actor mini yili yiindi n nya n bɔrimi ni n nya a type of yila shɛŋa a ni yɛn ŋmɛra is it that because comedy n nya a baŋda ka niriba ka so ku tooi n chihili yila mi mali yili shɛli kaman ka ti bolli kaman a mi ka a yi ti yɛri kum yɛltɔɣa bee bɛ yɛri ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ is it that a style of music yɛn nyɛmi yaa just for entertainment for waa for comedy bee bini bee there is a time ka a yɛn ŋmɛ yila ka di nyɛla hali so ni tooi wum li ka nintam yi o nini. Maa mi acting maa puuni n daa pun ŋmanila di small pin charger shɛli daa bɛni ka booni li di small pin ma phone kam di daa chargeri la laa time maa so yi ko yɛn bɛ yila maa puuni lala yɛn nyɛ maa ni tooi gari luɣuli kam kamani daa pun bɛ acting maa puuni ka crossiri line kam zaaha maa lala n nyɛ a nia. Alright chairman eh, ti bɛn gbubi a yuli ti bɛn gbubi a because tin ka saha shɛli a ti time maa din kuli ka n deen sɔhimi yɛn ya a ni tooi n ti ti kamani 5 bee 10 seconds verse of basa basa ka eh, di maa beat kam because niriba pam ni bi believe bɛ yɛli ni AI bee like sɔŋsim shɛli n kana ka a tooi yɛla so n ni bɔri ni a ti some short line ka like beat kani. Okay. Ti chɛma. Eh, ti chɛma. Basa basa. Basa basa. Basa basa. Haram. Okay. So paɣa n bala ka a niŋdi o basa basa. So bia n bala ka a niŋdi o basa basa. So daamiliya ka a niŋdi o basa basa. Shɛba yaaŋa ka a niŋdi o basa basa. So suiti ka a niŋdi o bumbundaani, bumbundaani, Naawuni mɔŋ bumbundaani, bumbundaani, ti chɛliya bumbundaani. Okay, eh, chairman, eh, iri na enjoy freestyle maa bɛ tiŋ man kana kpe. A ni yɛli ka shɛli di ŋmani bumbundaani maa mi ni ra binshɛɣu. Because a ni yɛri maa Dagbanli shɛli a ni yɛri maa zaa ti wumda bɛ ka ti yɛli ni bumbundaani bɛ nyɛ bumbundaani. Yes, bumbundaani maa ka kpɛna language m-bala. Okay. French ha language n bala. Okay. Bumbundaani. Ka di mean wula? Di mean a chɛli daabu. Oh, okay, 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 okay. Ka so so yaaŋa ka a daaro. So sweet ka a daaro. Thank you. Shira basa basa. N shiri nyɛli eh, di line maa. Because a ku kana ti lihi ya ŋɔ yɛri maa bee nachimbihi pola ŋɔ maa. Eh, basa basa maa ka ku niŋa because a ku mi ni bia ka zaa doo na ka yi daa amaa final so paɣa n yɛn nyɛ o. Yes. So di niŋ o basa basa. Wow. A mi di niŋ o bumbun daani. Wow. Ka zo ka chɛ o. Ka zo ka chɛ o. Okay. So chairman, for our final words, but before our final words ma, ban yuunda ŋɔ basa basa ŋɔ a ti wum li. Yes. But if di ku bɔbi, but shɛli kana no, no problem. A ni tooi ku niŋ binshɛɣu outside basa basa ka di kpuya maybe ka ti baŋ ni yes a yɛn daa pun sabi yila nima kamani freestyle shɛli ka di pa basa basa maa because ti ti tinim pam zura yaŋa yɛ yila ŋɔ nyaanga a ku tooi lahi yili shɛli kamani ka a ku ti yili shɛli different. Eh, eh, so daa yɛli ma ni bɛ sɔɣirila yila maa so ku beni ka a kuli yɛli di yɛltɔɣa gba ka ŋun gba n pikili so dini n-chɛ ka eh, so no next project gba ku yɛn nyɛla surprise kaman basa basa ni nyɛ surprise n ti ti shɛm maa alright chairman a final words a ni mali shɛli ni a ku zaŋ pahi ti ʒii maa ni eh, ni mali shɛli ni n zaŋ pahi ʒii ŋɔ maa ni nyɛla eh, ti kpaŋ n ti maŋa Ti di labisiri ti maŋ nyaaŋa bee ti di gbarigiri ti maŋa. Naawuni bi nam daadam, Naawuni bi nam daadam ka zalo ni faralana yɛn nyɛ o. Naawuni o, a niriba n-yɛn gbuba na, gbubiri shɛli bɛ ni gbuba maa din ti yɛn chɛ ka a nyɛ faralana. One, shɛba dɔɣi bɛ bihi n-zaŋ ba labi. O bi lihi ni bia maa chaŋ shikuru. Bee ka o kuli lihi bia maa ka bia maa ka o chaŋ shikuru. Ba din di tu ni o goligu kpa luɣushɛli polo maa o bi goligu. For instance, bihi pam naai shikuru ka bi nyɛ tuma tumda. Maybe bɛ laamba maa ni di yɛn put efforts shɛli on them ka silimiin tuma maa n-dii nyɛ li. Tuma kam ŋun maŋmaŋ ni tooi create ti o maŋa bee bomma kam o ni tooi bo n-ti o maŋa ka kpaŋ o maŋ di puuni ka Naawuni larigi o. But a yi zaŋ labi fana faralana yɛn nyɛ a. Hali vihigu wuhiya ni more successful people bɛ bi chaŋ shikuruti bɛ nyɛla business people. Yes. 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 Din ŋɔ a yɛtɔɣa m-bala. Hmm. A So kpalim a ni ti chani shikuru ti di ku ʒiya ni shee office ni ka a No, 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 ti no, no. laɣiri No. Yeah. No. Yeah. That is Eh, interesting. kaman eh, a business man No. bee a business person. No. Eh? No. Naawuni zuɣu bɛ pam gbubi liɣiri n-gari gomnanti niriba. Niriba amaa ka ti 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 yɛri maa. Because ŋun ŋɔ biɛɣu kam liɣiri maa kpɛri o mi. No. And government worker mi Shee shee goli kpiya. Naɣila o naɣ nyɛrila size shɛli zura. No. A be Ka understand? goli kpi ka o o gbaai niŋli yiha ka ka di niŋ mihi chaŋ. So Naawuni bi nam daadam ka yɛn ni o bahi n yoli, ti pam bahiri ti maŋ yoli. Okay. Wow. That is uh, biggest advice n bala ka eh, gbaɣa zaŋ ti ti maa. Tiri ko yɛn sign out maa, tiri yɛn close maa. But eh, n ko yɛn suhimi binshɛɣu n kana maa ni yila maa puuni a a a raapila shɛli polo bee a niŋla binbɔŋɔ ni sep sep n bɔ bɔŋɔ bɔ a bɔŋɔ din kandi bɔrimi a gba kaagi ti ti ka ti na n bɔhi platform shɛŋa zuɣu ti ni yɛn nyɛ yila maa ka sign out. Eh, ni yɛli yɛtɔɣ shɛli nimaani maa, eh, moo yi ti yɛn kpe yin yɛri laa raps maa ka o tira. Moo yi ti yɛn kpe yin yɛri, o dii bi lahi wumdi mɔhili maa viɛnyɛliŋga. A yi kpahinda lala words maa n-yiri o noli ni. Wula n-nyɛli maa lala words maa? Eh, di nyɛla no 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 sara party piriba a paɣaba diri gaba a ba man dabiri baaya a bi nan gaba vɔɣu tip. Alright, eh, ti bee chi a zaŋ nyaɣisim maa zaa yaa. Cham ti streami Bumbun Daani on all eh, loya gbaɣili social media platforms. Eh, chairman, ka a suɣilo, a mi a platforms maa kama so yɛn search a TikTok, Yubo ka o yɛn search, so yɛn search a YouTube, Yubo, Facebook, a ni tooi ku n wuhi wuhi ti so that ka niriba search a. Eh, a ni bɔhi shɛm maa di viɛli pam Naam. because loya gbaɣinli shɛba zaŋ li create Create ban di zuɣu ka ka a ku ŋmɛ loya gbaɣinli bɛ binyɛra maa yɛn yina n binyɛra ŋɔ maa ŋɔ a ku nyɛli di zuɣu Laa n-nyɛli. naɣila original loya gbaɣinli Gbaɣinli, okay. original maa Original loya Yeah, gbaɣinli. original loya So gbaɣinli on ti eh, to on YouTube a yɛn stream li eh, loya gbaɣinli Bumbun Daani bee ka a ku sabi on YouTube. Original Lawyer Gbaɣinli Yeah. and even the spelling doesn't matter a yi ku mali shikuru baŋsim ka spell li prompt maa mini suggestions maa ni yihili ti a na but pɔi ka a view Original Lawyer Gbaɣinli zuɣu ka official music video maa be kpaŋ yi baŋ ka ti by biɛɣuni zaa ka ti hit 20,000 views since it's our starting ka ti hit 20,000 views for the start ka TikTok gba n tooi nyɛla ka a niŋ relevant di gba zuɣu lawyer Gbaɣinli maa n lahi Eh, original lawyer Original Gbaɣinli Lawyer maa Gbaɣinli. ko So on all social media platform Original Lawyer Gbaɣinli ka a yɛn chaŋ ti stream Bumbundaani ka n teeri a yi sɔŋsim maa nyɛmi a yi chaŋ ti stream li nyin kpaŋ a maŋ ka a like ka comment ka kpaŋ a maŋ ka a share li eh, ka di paai ninvuɣu bɔbigu bee ka di paai eh, ŋun bi nyɛli lala dini ŋɔ maa niriba pam ʒɛmdi li mi chairman share nyɛla sara ka a ni tooi mali so ka mali laara di zuɣu eh, a ni tooi yɛli ni technology doesn't eh, connive with these things but di ʒɛmli eh, so ti mini lɔya gbaɣinli eh, pɔhim yooi tab maa on Bumbundaani official eh, video ka ti zaŋ ti a na maa and we promise you that eh, ti ni nyɛ time eh, yi di bɔri ni yi baŋ o acting career eh, din, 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 din struggles mini o ni tooi go through it shɛm. Yes, ti ni nyɛ time n lan boli o na bee ka ti pɔha yooi taba hali di yi ʒiɛya nti paagi o gba eh, ka yi ti di di gba daanfaani di zuɣu di jɛn ya suli. Eh, Abdibasir Kwechire Akuɣulana as always on Film Music Tagline eh, Yusuf Abu Turzun Baʒini ŋuni n-nyɛ n producer ka n lan teeri a yila maa title n-nyɛ Bumbundaani Lawyer Gbaɣinli on all social media platform Original Lawyer Gbaɣinli. A yi nyɛla new to this channel, teei ka a subscribe ka dihi bɛm. Anytime a sɔŋ contents yi kanna a yɛn nyɛla eh, ban yɛn nyari li pɔi ka a ti yɛn nya ti ti next episode. Naawuni ni o mɔŋ Bumbundaani yaa n-nyɛ video maa. White Money, the beat master. Basa basa, basa basa, basa basa, haram. Kurigima. So paɣa m-bala ka niŋdi o basa basa, so bia m-bala ka niŋdi o basa basa, so daamiliya ka niŋdi o basa basa, shɛba yaaŋa ka niŋdi o basa basa, so suuti ka niŋdi o basa basa, so viiki ka niŋdi o bumbundaani. Bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani Bumbundaani ya shiri mɔŋ bumbundaani Bumbundaani ti chɛriya bumbundaani Bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani Bumbundaani ya shiri mɔŋ bumbundaani Bumbundaani ti chɛriya bumbundaani A yi bɔro mi wumo yiŋa ka o diri bi baŋa ka niriba baŋ o ka pu o yiŋa n yo sadachi ka yi niŋ amiliya ka a naa niŋ bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani bumbundaani ya shiri mɔŋ bumbundaani bumbundaani Naawuni mɔŋ bumbundaani bumbundaani ya shiri mɔŋ bumbundaani bumbundaani ti chɛriya bumbundaani Bumbundaani, Naawuni mɔŋ bumbundaani. Bumbundaani, ya shiri mɔŋ bumbundaani. Bumbundaani, ti chɛliya bumbundaani. Afa m-bala ka o niŋda basabasa Jiŋpuhira ka o niŋda basabasa Inolora ka o niŋda basabasa Haʒi chanda ka o niŋda basabasa Ŋun paasita ka o niŋda basabasa Buɣulana ka o niŋda basabasa Osofo ka o niŋda bumbundaani Bumbundaani, Naawuni mɔŋ bumbundaani. No, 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 sara paati biriba, a paɣa bi diri gaba a maŋmaŋ dabiri baaya. Bumbundaani maa, a gba baŋ li kaman yɛn yɛli li, man looi gbaɣinli, ehe, a gba ku baŋ li. Din nyɛ shɛm m-bala.